Сареи Демирџь-иԥа Арсени Агрба, Анастасиа Наҟәаԥиаԥҳа, Анна Аҩӡыԥҳа, абарҭ ахәыҷы лаҷҷақәа роуп Олимпиада иаҵоу ацәаныррақәа блала избаз. Аицлабра атема астрономиа ахырхарҭала иҟаҵатәыз адҵақәа рацәан. Атеориатәи апрактикатәи усқәа нарыгӡара акәын ашкол хәыҷқәа. Аҭҵааратә усурақәа мҩаԥыргон. Еҵәала иҭәу ажәҩан иадҳәалаз аҭҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Акосмостә обиектқәа ирыдҳәалаз адҵақәа хадырҭәаауан рдыррақәа рыла. Аҵыхәтәи афизика олимпиадаҿы аиааира згеит, убри азын исазҵааит, исҭахума уахь ацара ҳәа. Сара иаразнак аиеи расҳәеит, убри азоуп уахь сцеит. Иҳарҭоз адҵақәа даара ицәгьан, ҳара ҳашкол апрограммаҿы ари аҩыза маҭәар ҳамаӡам, аха иҳалшоз зегь ҟаҳҵеит. Азҵаарақәа зегьы англыз бызшәала иҟан, ҳара ҳзы даара ицәгьан аилкаара уа иану, аха насгьы иҳаман ажәақәа еиҭаганы ус иҳарҭеит, даара иҳахәеит. Сахьдәықәырҵо зегь сҽаласырхәуеит, исылшо зегь ҟасҵоит. Ари ашықәсазы аицлабра рхы аладырхәит 100-ҩык рҿынӡа ашкол хәыҷқәа 20 ҳәынҭқарра рҟынтәи, Урыстәыла, Аԥсны, Монголиа, Катар, Египет уҳәа рышкол хәыҷқәа рдыррақәа ахьынӡаҵаулоу еилзырго аицлабра сынтәа тема хадас иаман астрономиа аҭҵаара. Аԥсны аҵара аминистрра ҩышықәсоуп Сириус аҿы имҩаԥысуа олимпиадахь Аԥснынтәи ахәыҷқәа рышьҭуеижьҭеи. Аиааирақәа иҵегьы иаҳахааит, аиааира қәҿиарақәа, аихьӡарақәа шәаԥхьа иҵегьы шәзыԥшызааит. Уи азы иҵегьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьалахәыз, шәаԥхьа ишәзыԥшызааит иҿыцу аиааира дуқәа. Аԥсны еизгоу акоманда иалахәын Аҟәатәи ашколқәа рҵаҩцәа, хаҭала аҩбатәи, 10-тәи ашколқәа рҟынтәи. Олимпиада алкаақәа рыла Сариа Демирџьиԥа даԥсахеит амилаҭтә бриллиант ҳәа захьӡу аԥхьахәтә ҳамҭа. Уи аҩыза аҳамҭа ранаршьоит амилаҭтә еизгоу акоманда алахәылацәа иреиҳаны абалқәа зауз. Ҳлогика азхәыцны аҭак ҟаҳҵон. Азҵаарақәа даара ицәгьан, аха ус ирацәамызт, 10 зҵаарак иҟан. Ҩызцәа рацәаны иҳаман, даара ибзиоу ауаа иҟан, насгьы ҳбызшәа дҳарҵон, ҳалшарақәа зегь иааҳарԥшит. Иааиуа ашықәсазы Сириус имҩаԥысраны иҟоу аицлабра зҽалазырхәуа ашкол хәыҷқәа еиҭа иалырхуеит. Усҟан уи атема аҽаԥсахуеит жәаҳәарада. Уажәазы аицлабра иалахәыз аҵара аминистрра ахьӡала ашкол хәыҷқәа аҳамҭақәа ранашьан. Уи хымԥада аҵара аҳәаақәа зырҭбаауа ашәҟәқәа ракәхеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.